والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring bereok-reok syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bereok-reok berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem Selase saq julu sampun pelungguh tetiang bicara bahwa berembe care pelungguh tetiang niki yaq hijrah secare hakikat. Berembe care yaq pindah pemaran. Eleq diri pelungguh tetiang niki araq pituq sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tetep bareng kance pelungguh tetiang niki. Buq care yaq pindah, care yaq hijrah, ndaq kebae yaq ekuq saq pituq sifat niki. Tengiring tetep paran bahwa saq pituq nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ngibeang. Ie pun temanikang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah Subhanahu wa Ta'ala suruq pelungguh tetiang tulakang amanah. Mbe saq tekene amanah nike? Sifat saq pituq nike ojok saq ngibeang. Sai saq ngibeang? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ie saq pituq nike? Sampun tebicaraq leq malem Selase saq julu. Pertame, idup teniki. Ndaq bae yaq paran bahwa pelungguh tetiang niki saq idup. Laguq teparan bahwa saq idepan pelungguh tetiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap pelungguh tetiang inget bahwa saq idepan pelungguh tetiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu pelungguh tetiang yaq berpikir, yaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq idepan pelungguh tetiang niki. Syukur saq teidepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue adalah kemeleq saq araq eleq angen pelungguh tetiang niki. Lamun bahase Arab nike adalah iradah, nggih. Kemeleq angen saq mele gaweq solah, angen saq mele joqang pembalas, termasuk angen saq mele dateng ojok deriki. Ndeq tapaq pelungguh tetiang piaqan diriq angen. Saq ican pelungguh tetiang angen saq mele gaweq solah joqang pembalas adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge setiap naraq angen temele gaweq solah, selalu pelungguh tetiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican angen mele gaweq solah. Berzikirlah pelungguh tetiang, ingetlah pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh tetiang ate angen mele gaweq pegawean-pegawean saq solah, saq ican pelungguh tetiang ate angen mele joqang pegawean-pegawean saq lengi atau saq ndeq solah. Nah, kemudian saq ketelun adalah kudrat atau kekuatan atau kemampuan. Pelungguh tetiang saq merase bedowe kekuatan dait kemampuan, nah, ie mangkin yaq kembalian bahwa saq ican pelungguh tetiang kekuatan, saq ican pelungguh titiang kemampuan, ndeq naraq lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga setiap tepandang kekuatan dait kemampuan saq araq leq awak pelungguh titiang niki, selalu pelungguh titiang sadar, oh, saq ican kekuatan, saq ican kemampuan, saq ican ketenage, saq ican kebelung adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, berzikirlah pelungguh titiang. Ingetlah pelungguh titiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh titiang kekuatan kance kemampuan nike. Kemudian ilmu, arti penaoq. Saq ican pelungguh titiang penaoq atau ilmu nike pun ndeq naraq lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait ilmu taun tebace kalimah la ilaha illallah, taun tebace astaghfirullah, taun tebace selawat Nabi, dait bacaan-bacaan dalam solat, mulai langan takbiratul ihram sampai salam. Saq ican pelungguh titiang penaoq, saq ican pelungguh titiang ilmu nike, ndeq naraq lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ingetlah pelungguh titiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq saat pelungguh titiang niki taoq napi pun juaq saq taoq nike. Sengaq ndeq mungkin yaq taoq napi pun juaq lamun ndeq tekican penaoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian leq diri pelungguh titiang niki araq sifat tamaq saq nyate leq kentok atau puing pelungguh titiang niki. Merase pelungguh titiang niki tao dedengah, laguq sebenar saq ican pelungguh tao dedengah niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, setiap pelungguh titiang dedengah, napi pun saq pelungguh titiang dengah, pelungguh titiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh titiang tao dedengah. Jadi, berzikirlah pelungguh titiang niki terhadap napi pun saq pelungguh titiang niki dengah. Alhamdulillah, tekican ketao dedengah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bergetarlah leq ati pelungguh titiang niki zikir Allah, Allah, Allah. Maraq nike masih. Saq selanjutne adalah sifat basar. Tekican pelungguh titiang niki tao nyerioqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq idap pelungguh titiang lah nyerioqan, laguq hakikat saq ican pelungguh titiang tao nyerioqan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari setiap napi pun saq pelungguh titiang serioqan, ingetlah pelungguh titiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh titiang niki tao nyerioqan. Maka berzikirlah pelungguh titiang niki, bergetarlah ati angen pelungguh titiang niki, inget sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh titiang tao nyerioqan. Napi pun yaq serioqan, karena sadar bahwa saq ican tao nyerioqan adalah Allah, maka bergetar leq ati angen pelungguh titiang niki zikir Allah, Allah, Allah. Sengaq Allah saq ican pelungguh titiang niki tao nyerioqan. Maraq nike saq selanjutne adalah kalam, pengeraosan saq nyate leq lisan atau leq biwih pelungguh titiang niki. Maraq idap pelungguh titiang saq ngeraos. Laguq sebenar, saq ican pelungguh titiang niki tao ngeraos ndeq naraq lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge leq saat biwih atau lisan pelungguh titiang niki ngeraos, ati pelungguh titiang niki berzikir. Inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican biwih niki tao ngeraos. Napi pun kebagusan-kebagusan, kesolahan-kesolahan saq raos isiq biwih niki, ati niki selalu yaq inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican biwih niki tao ngeraos. Berzikir ati niki, Allah, Allah, Allah. Nah, maraq niki lah saq perlu pelungguh titiang. Yaq terus-menerus yaq latih Setiap saat. Nabu saq pituq baruq nike mulai langan edep, kemudian kemeleq, kemudian kekuatan atau kemampuan, kemudian penaoq, terus pendengah, penyerioq, pengeraos, ie bekumpul leq sopoq taoq leq diri pelungguh tetiang niki. Nah, saq taoq kumpul nikilah ie teparan aran nyawe. Nah, buq nyawe nikilah saq sebener-bener setui jati diri pelungguh tetiang niki. Nah, sehingge praktek saq bilang jelo, napi pun saq pelungguh tetiang iaq gaweq nike, ndaq sekali-kali pelungguh tetiang iaq merase kuase mampu iaq gaweq pegawean nike. Contoh maraq entan saq zikir niki. Ndaq bae pelungguh tetiang niki iaq merase kuase mampu iaq berzikir niki. Tetep diyakini, tetep tiaq paran buq tao berzikir niki adalah atas rahmat Allah, atas pertolongan Allah saq nyatean leq nyawe pelungguh tetiang niki. Sengaq lamun ndeq araq nyawe, ndeq tao berzikir. Lamun ndeq araq nyawe, ndeq tao kene astaghfirullahalazim. Lamun ndeq araq nyawe, ndeq tao amalan selawat Nabi. Nah, buq nyawe niki adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie taoq nyatean sifat saq pituq baruq nike. Hayat, kudrat, iradat, ilmu, sama, basar, kalam. Ie taoq nyate leq nyawe pelungguh tetiang niki. Buq ie hakikat saq beramal melalui awak pelungguh tetiang niki. Nah, mangkin demen tuaq yakin, demen tuaq taoq bahwa saq beramal leq awak pelungguh tetiang niki adalah nyawe pelungguh tetiang niki. Buq nyawe niki adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq silaq sembel leq embe iaq endeng upaq. Sengaq ndeq napaq pelungguh tetiang beramal. Saq beramal adalah rahmat Allah saq berupe nyawe niki. Nah, lamun wangkah angenan upaq care beramal, ie wah teparan aran ikhlas. Berembe pun kelueq amal pelungguh tetiang niki, lamun ndeq ikhlas, ndeq teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq amal nike ibarat awak, ikhlas nike ibarat nyawe. Berembe pun kesolah awak, lamun ndeq araq nyawe, berarti awak nike ndeq tao bergerak. Berembe pun kebagus amal, kesolah amal, lamun ndeq ikhlas, amal nike ndeq bau iaq nyampe ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki napi pun iaq tegaweq, baik nike iaq besedekah, baik nike iaq bace Al-Quran, baik nike iaq berzikir, tame ojok dalem. Sadari, yakini bahwa saq beramal nike adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq berupe nyawe. Saq araq leq diri pelungguh tetiang niki, saq liputi pelungguh tetiang niki, buq ie beramal nike. Sehingge ndeq sembel pelungguh tetiang niki iaq angenan upaq, sengaq ndeq napaq pelungguh tetiang saq beramal. Nah, nikilah care napi bile pelungguh tetiang niki iaq mele setiap pegawean-pegawean saq pelungguh tetiang tetakdiran gaweq leq dunie niki, adin bau jari sangu bekel leq saat sekarat, adin bau jari sangu bekel leq kubur, adin bau jari sangu bekel to akhirat. Sengaq manik Allah, "Ma indakum yanfadu." Apapun lamun pelungguh tetiang merase tao gaweq, yanfadu, iaq sede, iaq binase, arti ndeq bau jari bekel. "Wa ma indallahi baq." Napi pun lamun temerasai rahmat Allah isiq tao gaweq pegawean-pegawean nike, ie saq ndeq sede, ie saq ndeq jaeq, ie saq bau jari sangu bekel leq waktu sekarat, bau jari sangu bekel leq kubur, bau jari sangu bekel leq akhirat. Nah, ie iaq lebih niki leq dalem saq berzikir niki, nggih. Tame ojok dalem, sadari, rasai, nikmati bahwa saq berzikir, saq beristighfar, saq berselawat Nabi nike adalah rahmat Allah saq liputi pelungguh tetiang niki, saq berupe nyawe pelungguh tetiang niki. Sengaq nyawe nike ie himpunan langan sifat saq pituq saq sampun tiang sampeang baruq nike. Busan ngepiq sifat itu kan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti maraq rue doang pelungguh tetiang niki saq beramal. Laguq hakikat saq pinaq pelungguh tetiang beramal itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi saq pokok dari pelungguh tetiang niki ampure maraq idah doang, ya. Maraq kaye bemontor. Demen wah idup bemontor nike, maraq idap pelungguh tetiang ngegas pun pelai montor nike, maraq idap pelungguh tetiang ngerem pun nendok montor nike. Coba mati montor nike pun tutuan gas. Din bau lampaq kan? Maraq nike mesti pelungguh tetiang niki. Lamun ndeq tebeng sifat saq pituq nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tegepan, ndeq tekican kemeleq, ndeq tekican kekuatan, ndeq tekican ilmu, ndeq tekican penengah, ndeq tekican penyerioq, ndeq tekican pemuni, jauq leq karing tetepucuk, buq tiaq tetukaq doang maraq nike. Nah, jadi silaq terasai, tersadari, ternikmati rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq berupa nyawa saq liputi pelungguh tetiang niki, ngabuq ie yaq terasai, sadari, nikmati eleq dalem saq berzikir, eleq dalem saq beristighfar maupun eleq dalem saq berselawat ojok Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maupun eleq dalem tegawe amal-amal saq lainan maraq misal bersedekah, baca Al-Quran maupun solat saq lime waktu maupun solat sunah. Adeq tetep sadari, rasai, nikmati bahwa atas rahmat Allah, dengan pertolongan Allah saq berupa nyawa niki, pelungguh tetiang bau isiq tegawe pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sekedar niki muzakarah tele malam samangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.